¿Quién me ha choreado mi corazón? Anda a dormir, vieja borracha. ¡Es traidora! ¡Yo sí la expuse! Disculpando la palabra, Ura, que pingo, mira cajeta. 6 de la mañana, en la República de Tucumán. Me gusta la chilata, me gustas tú. Me gustan los panchoques, me gustas tú. Me gusta la empanada.